Fio mai matale mai au se tatu mo mawina. Fa mo mo tu pulanga talevo. Melea se o fuatu fatale fatu le poia de slasio mtanga yonga fia tono ali pata. Wali fa mo tu pulanga talevo ni vai mo le woli. Melea ya wala au fa pto atu le fionga le sunga i kia kong wale wase upu fala ya wale tatu fa mo ni vai mo le yafi mo nga fa Ya, au mai se pati mo le alii o toi tūru le yasu. Aftai. Ia, e te whaftai i le fionga i a pātele matone wa o ia o le tai o te lavou o le tātou mtanga ruenga. Ia, ai te o toi musu mai o te whaia se tala e. E a fo ilele mo le aso le nei. E iei upu e lua e masani o tātou whalongo pe i aso uma. Au talavou tupulanga. Lale se senga o iau. O loo manatu. Talavou o le malaulau ma le tau ngā oso o mea e te whaia. Tala. Ma tala i teimi uma. O le upu, o le loto, o le mawhau, pe le lei, pe le anga, o le tuai ngā malaulau nā o le mea ta ua o le talavou. O tuu iai le vau, wha mai le isi tangata, o tuu iai le vau e wha sui ai nei lo le talafou. A le talavou e wha sino tonu i lo teimi o e la titi. Ma losi, silsila inu. E tau o tau o le malosi o le nu. O le malosi o ainga. O le upu tupulanga. E whaasino tonu i ante oe o le tapuenga o suli o le ainga ma suli o nu. Suli o le kalesia, suli o le langi. Tupulanga na. E tala noa Samoa i au ngā tupulanga. Le ala fo ile to te silsila tu lo lava i tonu o fio anga manu. O le au matutua o le au sina lea. E tau o tau o le tupulanga. Ai sea langa i whaitau i ate o tau suli o ainga. Ma ngafa o ainga. O tau e whaitau i ai. Nao na whapela malai whetong iai o tau. Wha soi o le tua oia pe o lea upu. Ai awane i ngalo. O le pele i a Samoa, o le pele a Samoa ma le whaapolo, polo a Samoa, mole lumana i mauna a inga, o utou o le mena i tau ai o utou o tupulanga. O utou o tupulanga. Mea lea o le tupulanga, whao ngā te tau. Talavou, whao ngā te tau lo malau, youthfulness. Lo malau, wha talavou. Ai whai mai Samoa o oe o le malosi o le nu. O tau o le malosi o le nu. Tau te le iloa lava se mea. E tala noa a inga ai tau te o tua le umukuka. Tau te o le sami, tau te o le vao e wha moe moe i an tau. Ai nofo lo tamai le fale ma mafau fatu lo na titi. Ai sea, oe. O tau tupulanga whapea o tau. O tu la foi o tau e tau matua ma o tau ainga, le ai. O pele o tau ainga. Me fo na pole alava, pole asina mea ngā se, e a whaina. E te ai ai e tala tama le matua, e tala tama ainga. Aisia, langa o tau e wha moe i ai le ngafa, ma le suli o ainga, tupulanga. O tau le au ngā tupulanga. A o lou talavou, ia, fai fale lei. Awa foi le talavou o kako foi e iai mea nai awa te whaatama i nisi taimi. Lona winga, awa tātou te winga whaatama i titi. Ai whaatalavou tamatane tū ilunga. Ia, ia manuia le alo antu i le tātou whaamoe le anga ua. Boka fia kalangoa umia, a kawai aku le la, ka whiwhi. Ai, a whapea,
na ausia Yesu i ona puapuanga whaingata uma. Nsalo le si foi le mea tau tatou titilo. Ono sai le la. Ono sai i mea, ole upulai le misterio, ono sai i mea ti ngā matofutofonga. Whabena, a mawhaina e ausia, ia, na i loa leo oiwa o mea mana e tofutofo ele mole talavou. Whaafitai pantele ma pantele, wa ele fina ngalo e mai o toi tūleli, e la ukalanga whainga ili. Mātou whalisa. O le tūole a Israelu, a e alu se mea no nofo ai tangata, le mea tāma mawhai. O le mea masani le lantou tūma le lantou wanganuu. A e ngau ua le solo, sa solo ai o lima, ngau le lei matu ilunga, na e tūlai lea, e saule tangata e tilo na te iloa, e te leto e fo i mai wa e whatofa, wa uma. Ai a whainga o ngā uma ka ai ka ki aku i, e tau mai le tangata o te toi fo i mai. Aua le te ua le laulau o te toi fo i mai. Na tantou whalongolongo i le so i le evangelia a Ioane. Ta ai ta titi solo i e lunga ole. Na umai a Ioane i ele mafuanga. Lona winga e toi fo i mai le tangata lea na maliu i lunga ole. Lunga le tunga mau lea. Ia lewa a mai pantele tantou te o mai e pati patia le aso tupu. E talavou pati patia le toi tua le li. Ia mu ia tantou. Me lea. Ia. Ia manatua le lei. Ele o se tau vanga le tatou mea le fai. Ai fai i ele fai mea le lei. Fai i ele fai mea le lei. Whaafte tele i pionga ile. Te akono ma lau fai ngā luenga. Lau fionga le teitai fono lau fai ngā luenga. Whaafte tele. Ia mo le tatou wha mau popo ile nei asu. Ia a o le mātou tala lea. Ia manuia le wha mo o tupulanga. Ia, koe mai lai o se pati tele lava nane. Ia, mo le sangwanga mātango fie, whionga te akono. Ia, Antonio, Ansiava, Tuipe. Ia, o le whanga solonga tātou por kalame. Ia, lewa umana vai ina. Ia, o le mtanga luenga sa leo mua. Ia, o le alatu whaatinoa. Ia, pua ngalo tātou ori e suke riso. O le mtanga luenga maile. Ia, male kare sia sa mustai. Ia, o le awha pena. Ia, o na latu whaatinoa le maliu. O lo tātou ori. Ia o mtanga luenga tia vea, ma le kalesia samusuta, ia o le ala tō whaatinoa, ia le toetu manu malo lo tātou ori Jesu ke riso. Ia whanga solonga lea, whanga solo ai tātou por kalame nepiak, ia balaua tuloa, ia e lau whionga tia akono, ai li panta, ia mese fuere whionga tia akono, ia ameto, whionga li whaipule, ia me alofa, ia maoto faltua, ia mese tupulanga talavou, a fio mai loa ia o loto taimi nei pe ona saunoa ia le peonga tia kono e leo se tauwanga a ia maua le aunga ma le wha moe o le nei por kalame whaatai. Ia, manatu e le toi sa utu mau sa mātou whamtalanga leo a umona pai lango ma pai uruwhanua pa ia ma malu sa ma whainga tāo le nei aso. Ia, ua umawhoi ona manawa ia le. Se upu whale nganga mo i tātou le nei aso e ale la whionga ti akono. Ia, ua lawa le. Pa malo si awina ia o le soifua au no tupulanga talavau. Mātou manatu lea. Ia, ele eo mtanga luenga sale au mua. Ia, e usi tai lava i le tulafono. Ia e peitai ane. O mātou manatu ifo. So se mea e tau na tau nuu le tini. A whai u tātou whai malanga mai le amatanga. Ia te tau fo i o na tātou tau nuu ilo na tau nuunga. Pa malulua tua il komiti. Ia o na ole vaenga fo i o na tātou por kalame. Ia o le saua sale au muole saua i non-stop. Sau ale amatanga, ia se iau o ina toe tūru tātou wali, o mea vi i aile tua. Ai leo se whatau wanga tātou por kalame, tau o se vi inga o le atua, o whamwhai on whatino e alu mo whanau,
ia tu planga tala vau o le tātum tanga lue ngai wha. Me lea, sa leo mua, ia ina o maia. O maia se o tātum whawhiwhia. Ua tātou iai nei le vaitausanga le whangafulu. Se vaitausanga tāua i le kālesia. E whamanatu mai ai a te tātou. E lofa silisiri ese o le atua. O lona alofa lea na ia awina mai ai lona alupele tau tasi. Mo i whaalatanga o mampama. Ia whainga taulanga na o atuai o tātou li I whaora I ona pōpō ngā. O lona maliu, o lona toitu manu malo mai. Na ia whaasau roto mai ai tātou mai le ansala. Ua manungi ai le lalangi. Yesu, a whai o oe o le alo le atua. Nā e whetanga I atuia I a liu a reto ni maa. Satani, a wāo tūsia. I lena o mea ai o lai e tata. O upu atu lei mai o nā whiona. Mā o nā ai e tata. Yesu, wa e whamai atu le matango whio malo umore la mtani. O te avatu ya tu oe ni malo uma tu tuea. Ina e ifo mai ya te aku. Satani, ina e mese atu ia. A wāo tūsia. E te ifo atu I le li ilo o tua. Ule foko ia I pālo umore la mtani. A whai o oe o le alo le atua. Nā e soia I na mō. Wāo ia polaki a nā nelu. A tau te sapasapa ia te oe.
ngai tu ia MulivaiSamoa. Satani wawa tusia awa te tofo ile ilo tua so soino Yesu na Yesu na fia ime a o iai ila na albenga whao na te ena o ia i utaia na ua kule sea ona o le fia kule ma le ola whaasau si ma le le tali tomo o le fiamu o le pō ma sasa e taia nei whainga whale a rofa na fea mai ma Yesu ai sawaria la vaatia o sai se ia o langa i unga i sātau wai ni te tau na te taulatu i mamau ma le toto i ni tamatu above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. You are too wide until your fire tell me, Lola, Loe umawia, Yasoma, Yole yunga, Utepe se ake, Yote oelo tani.
le tautua o tātou li o Iesu Kristo. Ua tau whātutuina mai ai tātou mai le ansama. Ua tau whawhoruna ai le tātou whengainga ma le tātou atua. Ua naoti tātou ima le ātau. Ai ua tau whaalaina i tātou e Iesu Kristo. Ia nau o mai atu vaenga mo mua. Ia vaenga longa luone. Ia e wha umatu e matu por kalame. Ia o matu whae vangalia. Ia a mai. Ia o na matu atu lei lalo mo te mata. Ia se o tau sa saa le e fiaf. Mawia wha moi moi. Tau! No. Set my hand at the hands of God. They cannot be paralyzed. Set my eyes. They are the eyes of God. They cannot be blind. Set my whole body. It's the temple of God. It cannot go down. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Tell me, say, my hands are blessed. My legs are blessed. Say I cannot be down. My name is the hand of the Lord. My body is the temple of God. My eyes cannot be blind. I cannot be down. You know what?
ia malufa tai ia tu mai peinanga mulmuli tatou tu mai na tatou ia la kapenga ko la wanga le praising le la lo siva ia ta pena mai le siva ngai tua pa mulmuli I'm not Shake your hands. Jangan lupa ngambil mereka di sia, samustai, yang malutu kami. Kita pena-pena itu am jangan lupa ngacebea, yang mereka di sia, samusuta. Sabia. So mai cepat-cepat mol out salvo tu fata sam jangan lupa ngasal au mua. Malola vale pena. Wa o manatui upu ale atunu. Wa au, wa e ile nu o ate. E pe ole fetalainga ile au sanga ata mai tai. Fatulo atu ile tupua o ana papa ma ona feoi. Tulo na lava. Fatulo foi ile tupua o fale pule ma ala fa lava ma ona feoi. Wa ngase mai ipa aule a atau tai. Wa maliu ma ua fale lawasi Yesu. O tu pulanga talava o ta musu tai ma a maile nei. O si mai ala o sila. Le paia wa fio ma tala au nei vai ngol fiaf. Il faut de dua leo a maile msa mustai o ya fa fie nei vai ngol fiaf. Le amboa kulma kora no siva. Usi se sila mai mo.
le mako sifa mbua. Le yonga lua. Pulanga kalavou. Ali pakangei. Me lava tia vea se paia sa atito. Ulupe sa vau se lewa fufi fatasi wale famwe moi. Pulanga talavou. Ua le ese. Ma wheloloa ima matua. Uso matua whawhine. Le ni mawhitanga li lei a inga. Le whiawhile nei. La siva tuale whale loa ya maile misamustai. Ma losi le sau le whale mausau. I o langa o tupuranga talavou. Tono mitanga luanga whai a lipata. Ma losi le whatene kolosi. Ia o ila o le a. Tau mai tau ma tau se liai. Usi se sila mai mo. Ia tātauia.
moi tu pulang salvo sa musu mamai. Foi lalo dari faola yo no tina. Ora tu na tu le tu mau. Usi sila male mai mo.
Ya, kumai ngaka ko dela pa ka ko siva le ya ka penga bisi ba le ya. Ko sau te vi ile le. Sau le le tua. Asale ile la ile le ya le tua. Ya, chai di uma. Le tua. Hey hey. Ho ho. Hey. Well, someone take you be there, listen. Ya, wala watuloa intanga benga tiabea, mese fu le kalesia, ya maisam sutra, ya mole la tu fa fia. Pati na le via leli. Ya, olea ta walunga tu le fa mo ni fiafi. Ya pe ona wala winai ya mato ya malam tangal venga tia ya ole a tu lo tanto wali Yesu Kristo. Ya usi mai lau sila walau mai mo.
tangata. Ia whātua tūle Iesu i o tātou loto o tātou wanganga. Awa ese ia te tātou, e tusi lima, ia malelea Manaia. A ia whāpea nao na toi tū Iesu, ia maua e tātou, le fia male oli. Ia o le a so atu le isi vaenga o le mātou wha moi.
Ya. O tau uma au talavou, tātou matanga luenga e whā. O lea le pata nei, ia whaangale lei lo talavou I mea e au ngā mātaua. Lo o langa. Ia e hawa au male loto atoa. A tina e taleni ua tuina atu ia te oe au talavou. Ma aua nei fefe au nātu isi. Le au nanga e le ngata e te whesoaswani ai isi. Ia te maua foi le winga muni o le olanga. Ai mai se lo olanga o le au talavou. Aua e te fefe I le toi lolo. Le o le whai unga lea o mea uma. Le iai. Ai o se vaenga. O le ala e te aoa o ai. Mo lou o langa. Mo lou fo I lumana. Le mana o mia le atua o. Ai o le whamaoni ma le tu mau lava. Lou o langa e tusa ma le finangalo le atua. O le mea sili, ia e toi tu I lunga I taimi uma e te pa'u wai. Ma whāua upea o na e sawavali le whātua tua. Ai mase I le nei vaitau sanga, vaitaimi o tātou o langa. Ua ia I te le mea o tupu I tātou o langa, ai mase ia. Ele wafoi, te le foi ia I o le. Ia aisa po le mea leanga I tātou atunu nei. Ia avea oe malama I le laulangu. Ia oi amionga I lo upu. Ma au ngai oinga ia susulu mai ia I le alofa o karisa toi tu. Mo oe, mo lo ainga, mo lo nuku. Ai masi tātou atunu o Samoa nei. E mana o mia le laulangi I talavou e au mai le whaamoemoe. Ai le o le loto vai. E au mai le alofa. Ai le o le inuinu. Ia whaftai umalava mo utou. Ai mese te maapule matanga luenga. A te le kalolo, tia kono. Ma whaletua, te soaswani. Ma whaletua. Ia. Ai masi o le tātou nuu nei o amaile. Mo tō tapinanga mea uma mo tātou whaamomoe. Ile nei aso. Ia. O kase matanga o fia tātou poro kalame ile nei aso. Ua molimau uma tangata. Elena o tātou ai ia. Lai ai foi upumana TV a whaasala lau tātou poro kalame I lere as. Whaptai te lava mo mea uma. Ia. Tātou. Toi whaise isi poro kalame ia. Masaro I le whai mua o le kausanga ngei po a whea ia. Koe play ngai tātou. Ia whaptai te lava. Amene! Ia.